чакъы. Бир той. Шону тавушундан сукъланып, кёкде учуп барагъан турналар ерге тюшюп. Абидат. Абидат, сагъа не болду? Салим къардашларым тюгюл. Генерал Александровну къызын пленге алдыргъан. Ёлдаш генерал, мен огъар ихтияр бермеген эдим. Оьзю тынгламай гетди. Нечик юхладыгъыз? Болмажакъ. Сиз ойлашагъан зат бир заманда да болмажакъ. Дагъыстандан гелген врач къыз эскадронну излей-излей туруп, бизге гелген. Яда башгъа себеби бармы? Дагъыстанлы къызъяш тылдан давгъа къачып гелгенлиги саялы законну бузмады. Эскадронну командири майор Къурумагьаммат гелген. Ёлдаш генерал. Я, Верочка, шу аягъымны ярасын чаймагъа бир 200 верме, спиртинг ёкъму? Я, къайтарып тамагъынг къычыта ошай. Оьзюгюз айтасыз чы, уьйде сюйгеним бар деп. Къарагъанда, герти сюювге давугъуз да бар. Къайда алып гетди? Билмеймен, Анечка. Дагъы да разведкагъа йиберген. Я, огъар бир зат болса, мен сонг не этермен? Сизин эскадрон бу сагьат давгъа чыкъмай герек. Эскадрон, къой!